Bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál konsidera Ministra Edukasaun la hatene rezolve problema profesores kontratadu sira. Vise-Xefe Bankada Fretilin, David Dias Ximenes, hato'o lia hirak ne'e relasiona ho problema profesores kontratadu ne'ebé halo manifestasaun hasoru Ministra Edukasaun dala barak ona, maibé to'o agora ladauk iha solusaun ba problema refere. Foin lalais ne'e polísia kaptura tan profesores na'in 10, inklui ativista na'in haat, bainhira halo hela manifestasaun iha edifísiu ME, no hahalok polísia ne'e hamosu reasaun maka'as husi deputadu bankada Fretilin. Vise-Xefe Bankada Fretilin ne'e konsidera situasaun ne'e mosu, tanba Ministra Edukasaun rasik la hatene buka solusaun hodi rezolve problema profesores sira-nian. Sira bá momentu ne'ebá mós la'ós atu bá halo manifestasaun. Sira atu bá para depois husu esklaresimentu husi señora ministra. Señora ministra la fó tempu sira, taka fali odamatan ba sira. Entaun, ne'e problema mosu. Ema nia direitu, direitu konstitusionál ne'e. Agora, sé maka ne'e atu sala? Bem, tidak mungkin ministra mós atu simu hotu ema be barbarak hanesan ne'ebá ne'e ba nia gabinete. Loos. Mas iha fatin seluk iha mekanizmu, mekanizmu ne'e saida? Haruka diretór ida mai hasoru sira dehan katak, prontu, imi hein ne'e, ami bolu na'in lima de'it, imi-nia reprezentante, imi mak eskolla entre imi, bá ko'alia ho ministra. La'ós taka odamatan, taka odamatan, ne'e la loos duni. Ne'e quer dizer, ita sai xefe, sai líder, la hatene rezolve problema. I kuandu ita la hatene rezolve problema, problema ne'ebé ita atu rezolve, la rezolve, ita hamosu tan fali problema. I depois bá kastigu fali tan ema. Ne'e labele, ne'e sala. Sala boot liu. Sira dehan fali, dehan katak. Entretantu, Vise-Xefe Bankada CNRT, Patrocínio Fernandes dehan, Ministra Edukasaun lakohi hasoru malu ho profesores sira, tanba profesores balun koko atu provoka situasaun. Husi akompaña iha vídeo, situasaun ida demonstrasaun ne'ebé halo ne'e, ne'e iha ambiente ida la amigavel ke bele konvida, bele provoka dehan katak bele iha ambiente ne'ebé seguransa para ministra bele hasoru ho demonstrante sira ka lae. Tanba tuir lei ita dehan atu halo asaun ruma tenke 100 metros dook husi ita-nia bá. I asaun sira até ke provoka halo baku portaun ou buat sira-ne'e hotu, ida-ne'e hanesan la'ós ona aprosimasaun sira ne'ebé hakarak dehan katak ita tenke dudu prosesu ida ba diálogu para atu rona. Jadi ida-ne'e ita hanoin katak hatete dehan sé mak forsa liu, ne'e ka lae? Ne'ebé iha tempu, iha situasaun sira hanesan ne'e, mas ha'u lakohi atu tama to'o iha ne'ebá tanba ne'e esplikasaun ne'ebé bele hetan, informasaun ne'ebé di'ak tenke husi Ministériu rasik mak bele esplika razaun saida mak nia labele bá. Aktu protestu husi profesores kontratadu ne'ebé halo iha edifísiu Ministériu Edukasaun ohin ne'e rezulta profesores na'in 14 hetan kapturasaun husi PNTL, tanba konsidera provoka estabilidade, mezmu iha realidade la iha indísiu forte bainhira halo primeiru interrogatóriu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.